Hey there. I told you kubilang dari lama. Kubilang jangan pernah keluar sama orang tanpa izin. I'm not gonna hurt you. Kalau misalnya aku pukul kamu, kamu boleh aja langsung pergi dari aku, gak apa-apa. Tapi aku gak akan sakitin kamu. Gak secara fisik. The fucking cunt. Kenapa kamu jalan sama dia? Emang ada yang salah sama aku ya? Emang aku terlalu kurang ya buat kamu atau gimana ini? Aku gak ngerti. Nama kamu jalan tanpa izinku. Udah aku bilang gitu, gak boleh. You fucking dumb or something? Emosi gitu kalau misalnya denger. Emosi banget dah. Kamu kira aku gak tahu gitu? Kamu kira aku gak tahu kamu ngapain aja, kamu chat apa aja, kamu kira aku gak tahu gitu? You're a fucking idiot if you don't know that, you know? Kenapa? Gimana cara aku tahu? I know. You gak perlu tahu gimana caranya. Tapi I know. Don't ever fucking play games with me again, seriusan. Next time kalau misalnya kayak gitu lagi, sumpah tuh cowok udah hilang dari bumi ini. Oke? Okay. Beruntung tuh cowok gak tahu aku siapa. You're a fucking cunt, you know that? Asal aja gitu, langsung. Maafin aku, baby. Aku gak bermaksud kayak gitu. Aku cuma kebawa emosi aja, you know. Kalau misalnya kebawa emosi ya, kalau aku benar-benar emosi. So please jangan mainin hati aku ya. Aku gak mainin hati kamu kok. Enggak. Yeah, I may have done some bad shit. Tapi aku selalu tetap sayang sama kamu itu loh. Yang penting aku selalu hargain kamu. Aku benar-benar peduli banget sama kamu, oke? So don't fuck it up. Karena seriusan. Kesel aku banget aku dengernya. Bener kesel. Capek aku lama-lama kok bisa kayak gini terus dah. Next time gini deh. Kalau kamu mau keluar ya izin aku dulu. Tapi langsung kasih tahu siapa orangnya. Kasih tahu juga nomor teleponnya, kasih tahu juga alamatnya, kasih tahu namanya. Kalau bisa gak tahu alamat ya nomor HP-nya aja, oke? Okay? Simple, oke? Okay? You don't have to be worried about me. Just don't do any fucking stupid stuff again. Aku bener-bener sayang banget sama kamu. Aku kayak gini tuh
yang ada aku kecewa. Jadi jangan deh, Sam. I won't hurt you. Not physically. I'll make sure I'll fuck you up till you love me again. So please, don't ever do that shit again. I love you. Okay. You can go now. Boleh kau masak kalau misalkan kau mau ya.